Guys, añár nam óilde Muhammad Idris, añí aijja onorar muúntu aiccí kessú sentence loiyóre, ziín niki speaking sentence. Toi añára inore cúndor gorí saiyum, kiyólla hoilé English hotáre cíki faribá. Tóile añára inore cúru goríbar age, zodi onora añár channel gán notún óile subscribe gorí diban, ar zodi onora añár channel gán subscribe gorí táikkon, ar zedún niki añí onorar fanná ókkol fori faribán tuillí, endinore yó saiban, onora entú yó kessú cíki faribán, ar yiáno cúruttu tulate céc foijjonto saiban, entú yó kessú cíki faribán. Ar zodi onoráttu English hotáre hoitó mone hoó dóile añárar channel gán subscribe gorí diban, kiyólla hoilé añára endilla English hotá hoi fari de endilla hodún sentence loiyóre añí bar bar aiccúm. Tóile añára inore cúru goríyum. He can run fast. He can run fast. Íte bicí zoldi goríyóre duri fare. Zodi añáráttu honíkkare hoó fare, íte bicí zoldi gorí duri fare. Yían añára English ot hoi faijjum, he can run fast. Íte zoldi gorí duri fare. Tóile dui nombor saiyum. Idris has torn his shirt. Idris has torn his shirt. Mani Idrise ítar shirt gán façi félaiye. Dóro Idrise ítar shirt gán façi félaiye, yían añáráttu English ot hoó forer, Idris has torn his shirt. Idrise ítar shirt gán façi félaiye. Endilla goríyóre añára inore estemal gorí faijjum. Tóile tin nombor saiyum. The children are playing a game. Fuaingín uggúa game kélar. Dóro añáráttu zodi hoó forer English or modde, fuaingín uggúa game kélar, añára hoi faijjum. The children are playing a game. Fuaingín uggúa game kélar. Tóile añára sair nombor saiyum. The house was on fire. The house was on fire. Gór gánot oin dóijjil. Zodi añáráttu hoó forer dóile, gór gánot oin dóijjil, añára hoi faijjum, the house was on fire. Gór gánot oin dóijjil. Tóile fañs nombor saiyum. They will be there soon. Ítara deri noóite zaibói. Zodi añáráttu en hoó forer, ítara deri noóite zaibói. They will be there soon. Ítara deri noóite zaibói. Assalamu alaikum guys, onora zodi añár channel gán notún óile subscribe gorí diban, like gorí diban. Video muk kessú buzí no faro dóile, comment gorí diban, honnán buzí no faro de. Añára yían loiyóre abar onorare hámaka buzí. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.